Ano ambassador rwmani bagwi, first of all. Tai amono sanai je ang agibo Khumulwng rogo phai thangjak je i eko academy jagao nai phaijak ang, iro thwngjak agini hoiteno, mane eko tennis match bai just haino dol rok bai chwng thwngjak je tabuk academy wngwi tongmani tabuk chini cherrairokni bagwi age je next generation bagwi onek kaham wngnai, ADC facilities rwi tongo. Chwngno tabuk amono sana thangnai je tabuk academy wngkha hinkhe facilities rok norok nai phaidi, tai iro practice khai phaidi, cricket wngnai, football wngnai, je ADC rwi tongmani onek tabuk chini cherrairokni bagwi onek kaham. Tabuk abono sana thangmano, jeswk tatari chwng academy khaimanai, tabuk chwng abono nainai je bwswk tatari amo academy wngnai, plus tai chwng jeswk support rwmanai, je chini chwng jeswk rwngmani, je baireni hoito chwng coach rok twinai, jeswk je phainai chwng chwrairokno phwrwngnani, abo chwng rwnani chesta khainai, tai Maharaja to tongmano chini uklogo, tai dara Purno Chandra bo tongo, hinkhe tai jotono tai minister rok tongo, borok jotono chwngno support khai tongo, to tabuk chwrairok phaikha hinkhe norok onek facility kaham mannai. Tak abo sawino ani speech iro pairwnai. Tai thank you. Norok joto phaimani bagwi, ar next time nwng laini academy on pore khe chwng malaini tei kisa. Thank you.